Janiwa urunakaxa sarkaraki jilat kullakanaka, jichhüruxa 20 urunakaw saraqpayxaraki akiri phaxsita, kuna imana wakichäwinakaw utjaraki jichha phaxsitakixa, markachirinakatakixa, p'iqt'irinakatakisa, mira, ukanakampixa phuqhayapxätaw. Suma qhantatïpana, suma willktäpana, suma q'altäpana, taqinimpisa arunt'atapxaraktaw, jiwasanaka ukakipkaraki, nuqanchis wakichäwinaka taypiw jitata, kullaka Zaira Choque juparusa katuqapxarakiñäni, suma munasiña chuymampi kullaka Zaira, kunjakisa askikiti. Waliki jilata, imaynalla turañañay, qamkunapaq jatun napaykuy kay pacha paqarimpi, wajmantañan kutiykamuyku, nuqanchis jiwasanaka willakuykunata ñawpaqman aparinapaq, qamkunapas willasqa kanaykichispaq. Sunchariki wakin sullk'a suyunchiskunapiqa qasataq sinchitañan qasakushan turay. Qasaykushaña, qasaykushaña. Ichapas runamasinchiskunapas, kuraq tayta mamakuna, irqichanchiskuna riki, p'achakunanku, eucalipto qurallatapas upyananku, muña qura japiwan ima unutapas t'impusunchik riki. Mana unqunanchispaq. Jinantin maypichus kawsakunchis llaqtamasïkuna chay chiqankunapi ancha sumaqta p'achakusunchis. Tutakuna allinta qatakusunchis. Arumanakax sum janq'at'asipxañäni, jayp'unakasa, alwanakasa, alluxa isintasipxañäni. Tutamanta ch'isiyaykuypi anchata sumaqta p'achakusunchis, riki, panachay. Chay ch'isiyaykuypiqa manañam puñuytapas atinchischu, mana, mana, mana. Chay sinchita. Tutapas allinta sumaqta qatakusunchis. Allintapuni, allintapuni, turañañay, misk'ipas chayaykamunqañataq, turachay, ichaqa chayaykamunqa, panachay. Thayacha rurayta, isañumanta, misk'i, misk'i, ñañay. Qañwa jak'umanta. Sumaq, sumaq, sumaq chayaykamunqa. Simi unuyashañam, panachay. Ay, turay. Amañam mikhuymanta rimaychu, panachay. Amaña, yaraqaymanta pisipasun, turay. Maymanta, maypis kay chaykunatapas tarisunchis. Mana tarita suwachu riki, panachay, nuqa ñawpaqta qallaykusa willakuykunawan. Aka qhiw jilat kullakanaka, jiwasanaka wakichäwi. Yatiyäwinakampi qallantapxañäni munata marka masinaka. Qusqu sullka suyu chiqawjitanxa ch'axwa sartawinwa jaqhatasipxarakïna. Ukatwa jichha viernes uruwa ministronakawa uka chiqawjitanxa mathapisipxarakini, amuynuqt'apxarakpachaniwa aruskipapxaniw jilat kullakanaka. Ukchikamaxa ampi, kipka Apurímac sullka suyu chiqawjitanxa, juk'ampiwa ch'axwa unuxtawiruxa mantantapxaraki. Ukatwa jichhaxa Las Bambas phuya irnaqarinakaxa janiwa irnaqapxaniti sasinwa sapxaraki. Irnaqawinakapaxa sayt'ayatäxaniwa, kunjamapunis ukasti yatxatapxañäni. Las Bambas uka chiqana, cobre apsuñanakasti sayt'ayatäxaniw sarakiwa, jutiri 20 uru qasa phaxsitha. Ukhamas suyapxarakiniwa, Apurímac uka chiqana, Fuerabamba ayllunakampi mä amtawiru puriñataki, akiri qhuya apsuñ tuqitsti yatiyanipxarakiwa, ukhamast amtapxarakt sasina, kunjamati jueves uruwa, irnaqañanakapawjarusti, markachirinakasti mantapxarakitayna, kunanakatix Las Bambas uka chiqatha lurapkaw sapkana, ukanaka jan phuqhapxatapatha, ukatsti sapxarakiwa, ukanakasti janiw ukhamäkit sasina, ukañkamasti ejecutivo uka taypitsti yaqha mathapiwinakaw wakichaskaraki, uka jan aski askichañataki. El Premier está atendiendo esta. Nayraqat ministros uka jan askinak tuqits askiw uñjaskarakix, khaysa Las Bambas uka chiqan, uka kikparaki, p'iqt'irinakarus katuqaskarakiw, Cuajone uka chiqats, ukhamat gobierno taypit, uka jan askinakar yanapañataki. Jupanakasti chuymachasipxarakiwa, ukatha Cusco sullka suyunsti mathapiwinakaw lurapxarakini, ukhamatha uka chiqanakana aruskipawsina amtawinakar puriñataki. Ukhamanakat jichhürux mistxarakix, El Peruano uka taypirux, mä mesa técnica aruskipaw utjañapataki, ukat jueves uru uka irnaqawinpix lurasxarakinix. Cusco sullka suyu p'iqt'iri Jean Paul Benavente jupasti qhanañcharakiwa, akham sayt'awinakatsti, kawki iraqinakati Semana Santa pachanakatak jutapkäna jupanakasti, janiw kutt'añax atipxit sasina, uka kikparaki uka chiqansti kunayman irnaqawinakasti, janiw ukhaspachax sartayatäxit sasina. Es considerable la pérdida. Qullqi jalaqtawinakas utjarakiw, ñä mä waranqan waranqap, 600.000 soles qullqiw irtawinakax jan utjarakit. Kunjamat aka chiqarus ñä 2000 turista jaqinakaw jutapxarakix. Ukats jupanakast sapürunx ñä 800 soles qullqiw sarnaqañanakapatakix iraqapxarakix. Ministro Sánchez jupasti sarakiwa, viernes urusti, Consejo de Ministros mathapiwisti Cusco sullka suyun lurasinix sasina, uka chiqansti Pedro Castillo mallkusti chikanchasirakiniwa. Pedro Castillo mallkuxa masuruxa 500 jila ukhama Perú suyusa marka irpirinakampiwa jakintasirajina. Alluxa qullqiwa utjixa wakichataxa, irnaqawinaka sartuyañataki, kunaymananaka lurt'añataki sasin sasarakïnawa. Sapa mayni marka irpirinakarus jallasksa churarakïnawa, jallallt'arakïnawa, ukampixa jilat kullakanaka, kunjamapunisa jakhankiwa uka yatiyawixa. Aski kusaw sarakiwa, 9500-2005 soles qullq iraqapxatapatxa municipionakataki jichha marana nayraqat kimsa phaxsinakana. Lo cual significó un incremento. Ukax sañ munarakiw, 115-niw jitxatarakix nayra maranak churawinakats. Pedro Castillo mallkusti mä jach'a wakichäwiwa uruqayaraki, ukansti jallallt'apxarakiwa 550-ni municipalidades atipsurinakaru phisqayri wakichäwina 2021 marana. Uka wakichäwinsti municipalidad uka taypitha kunjamas jupanaka irnaqapki jaqinakataki ukanakawa uñjayapxarakixa, ukatsti arunt'arakiwa qawqha qullqisa churapkäna ukanak tuqitha, ña 3000-2005 soles qullqiwa kunayman irnaqañanakatakisti apaqapxarakitayna. Ukampist qhanañchañax munarakiw, jichha gobiernost aski ch'amampiw irnaqaskarakix, ukakikparak polític taypits aski yanapt'asis, ukhamat sullka suyunakar puriñatakis, kunayman irnaqawinakat markachirinakax munapkix, ukanakar phuqhañatakiw amtataskarakix. Yaqha mathapiwina, Perú suyuna marka p'iqt'irinakampi, aka suy mallkusti 553-2005 soles qullqiw churaraki municipios provinciales ukakikparaki distritales uka chiqanakaru, ukhamatha 290-ni kunayman irnaqawinaka umanak tuqitha ukhama sarnaqañanakawjasa askichañanakapataki irnaqapxañapataki. Aski ch'amt'añ irnaqawinakas janiw política uka taypitha jakarakiñapat, ukakikparak janiw kunak kuttapiwinakats, jilpachast kunanakatix munaskix, ukanakatakiw irnaqañarakix, wajchanakataki, aka Perú suyun khitinakat jan khuspach sartapki, jupanakar yanapañataki. Jayp'u tuqirusti, Ministerio de Cultura uka taypitha aka suy mallkusti chikanchasirakïnwa mä wakichäwina, uka chiqansti Chonguinada de Junín, ukakikparaki Chonguinada Cerreña de Pasco, uka thuqt'awinakarusti Patrimonio Cultural de la Nación ukhamaw uñt'apxaraki. Jawst'ayapxarakiñan taqpach yatichirinakaru, jupanakax aka arsutanak Junín ukakikparaki Pasco sullka suyunakan aptapipxan, ukhamat yatiqañ utanakan aka suypachans khuspach jupanakax yatiqañapataki. Jutiri pachanakansti, Satipo uka chiqaruw saranix sasina Junín sullka suyuru kunayman irnaqawinakampi phuqhañataki, ukakikparaki Pasco sullka suyunarakiwa Consejo de Ministros mathapiwisti lurapxarakini. Colegio Médico del Perú qullirinakaxa khusawa sasinwa sapxaraki. Kunjamati k'umar jakañataki ministerio p'iqt'awi taypitxa llukuxa jan ucht'atäxaspati, jan uchasxapxsnati sasinwa amuynupt'apxarakitayna, ukatsa ukaxa ukhamäxaspa sasinwa sapxaraki. Sapa patakatxa, jilat kullakanaka, 80-niti payiri ukakipkaraki. Kimsiri vacuna qullaxa ucht'atäxchixa, uka chiqawjitanakanwa ukaxa sartuyataspa sasinwa sapxaraki. Ukhamapuniti, yatxatapxañäni. Llukunakasti janiw wayt'asxarakispat jach'awjanakana, kawkhanti jan jilpachanis puriskaraki uka chiqanakana. Ukhamas kawkhanakanti 80%-ts markachirinakax jilani. Payiri ukhamas kimsiri p'itantawits p'itantayasipxarakitayna uka chiqanakatakiw uñtaskarakitayna. Aka amtanakasti k'umar ministerio taypit uñanuqaskarakitayna, ukat ukanakampi Colegio Médico del Perú taypits wakt'apxarakitaynwa. Miércoles urun lup'itanakatsti aruskipapxarakinix Consejo de Ministros taypina. Qulliri qutuchatanakasti mayipxarakitaynwa p'itantat chiqanakana aski uñanuqañanakampi phuqhaña. Jilpachast kawkha chiqawjanakantix 80% ukha vacunatanak utj uka chiqawjanakankiw mascarilla llukunakax apaqasxarakispax Lima markan, Lima provincias, Callao ukakikparak Ica markan. P'itantawinakampi inampi phuqhapxarakinix ukhamat yaqhiri sullka suyunakana. Kunjamas p'itantañasti uñtaskarakitayna payiri ukhamas kimsiri p'itantawi taypitpacha. Ukat ukanakasti phuqhatañapa ukhamas jiljasiñapa. Ukakikparak nanakast jawst'ayapxaraktu, kunjamat yaqha chiqawjanakanst juk'a vacunatanakakiw utjarakix, sapxañan Puno sullka suyunst juk'a jaqinakakiw vacunasipxarakitaynax payir ukakikparak kimsar vacunanakampix. Ukhamas Jorge López ministrorusti mayipxarakin kawkhanakantix jilpachani puripkarakitayna ukhamas isk'akkarakitayna. Uka chiqanakan p'itantat laphinaksti wayt'apxapuniñapa ukhamas kun llukunaks uchasipxatayna ukanakats uñanuqapxañapa. Yatiyawinakampi sarantasipkakiñäni, pusi kuti ampi vacuna qullqa p'itantayasipkakiwa COVID-19 yanqha usutakixa Huancavelica, Tacna, Huánuco, ukakipkaraki Huancayo marka chiqawjitanakana. chuymari jaqimasinakasaw jilpachxa p'itantayasipxaraki, 70 maranita jilirinakawa ukakipkaraki, qulliri tatamamanakasa p'itantayasipxarakiwa. Huancavelica sullka suyunsti, pusiri vacunampi COVID-19 ñanqhusutak uchañasti qalltxarakiwa, kawkïrinakati 70 maranit jilanipki jupanakaru, ukakikparaki, khitinakatix usutjamapki jupanakarusa. DIRESA uka taypitsti vacunañ tuqitsti uruqayxarakiwa, Huancavelica sullka suyuna qullañ utana, kunjamat uka chiqansti qullirinakasti vacunatapxarakiwa, jupanakasti ña phisqa phaxsinak nayrakipanwa, kimsar vacunasti uchatañapapxarakixa. Vacunasirakiniw akiri ch'amanchäwinx, Moderna vacunampi. Ukat sullka suyurux purinirakiw, 12,000 ukha vacunanakaw mantanirakix. Kutiri urunakansti vacunapxarakiniwa, 407 qullañ utanakawjana, paqallqu markanakana uka sullka suypachana. Nayraqatasti pusir vacunasti katuqapxarakinwa, kawkïrinakati, Daniel Alcides Carrión uka qullañ utan irnaqapki jupanaka, khaysa EsSalud Tacna chiqana. Jupanakatakisti DIRESA uka taypitsti 900 vacunanakawa churapxarakitayna Moderna uka taypitxa, ukhamat virus usutxa jark'aqasipxañapataki, nayraqatasti khitinakatix qullañ utana, ukakikparaki khitinakatix COVID-19 ñanqhusuninakaru katuqapki jupanakaruwa vacunapxarakixa. Jutiri semananwa vacunañasti qallantapxarakini kawkïrinakati 70 maranit jilanipki jupanakaruxa. Huánuco sullka suyunsti, EsSalud uka taypin irnaqirinaka, 70 maranit jilirinaka ukakikparaki khitinakatix gangrena usunipki jupanakaruwa, pusir vacunasti uchañax qallantapxaraki. Jornal pachansti vacunapxarakinwa, Leoncio Prado uka chiqana ukakikparaki, auto vacunañanakawjansa. Ukatsti Huancayo uka chiqansti, khitinakati 70 maranit jilanipki, khitinakatix qullañ utan irnaqapki, ukakikparaki, khitinakatix gangrena usunipki, jupanakasti pusir vacunasti katuqapxarakiwa. Jupanakatakisti 200 vacunirinakawa mistsupxaraki utat uta, ukatsti Coliseo Huanca uka chiqansti askiwa vacunasipkarakixa. Amuyapxarakiwa, 68,000 vacunanaka uchañataki. Urunakanxa jilja jilat kullakanaka, wawanaka yatiqt'apxañapatakixa pañaruwa t'aqhapxaraki. Ukatsa jak'achasiwixa janiwa utjañapäkiti, sasina amtäwisa utjarakiwa. Jichhaxa yatichirinaka 300 vacuna qullanaka p'itantuqayasipxaspa ukaxa janiwa utjaspati sasinwa Rosendo Serna, yatiqäwi yatichäwi ministro p'iqt'irixa arsuniraki. Jichhaxa jutiri urunakanwa ministronakaw mathapt'asipxarakini ukatwa, ukanwa jilja arusnuqapxarakini, amuynuqt'apxarakiniw sasinsa qhanañchäwixa utjarakiwa, yatxatasipkakiñäni. Q'alpach yatiqirinakas niy kut'xapxaspaw ukhamapï yatiyanipxarakïna Rosendo Serna yatichäw yatiqäwit ministrompi ukats Jorge López k'umarañ tuqit ministrompi, jall ukham, jayat jayankaña aynacht'ayañataki akirix, jichhüru miércoles urupï, Consejo de Ministros jall uksa taypina aruskipt'apxarakini, ukat sapa yatiqañ ut amtxapxarakini, khitinakatix q'alpacha yatiqirinakasa yatichirinakas wakunt'atäxapchi, jupanakapï kut'xapxarakispa. Chhaqtañapäxarakiw mä chillqt jayankañ yatiqañ utanakanx. Kawkïr yatiqañ utanakanti yatichirinakax q'alpach vacunampi vacunatapx uka chiqanakan, ukakikparak yatiqirinakas ña 80% ukharus puripxch pä vacunamp uchatanakax uka chiqanakanx. Ata chiqatpacha yatichäw yatiqäwit ministrox amt'anirakïna q'alpach amtatanakax yäqt'asiskakini sasina, llukunakas apkatt'asisa ukats aulanakas thayanchataskaniw. Q'alpacha yataqirinakas wakunt'atapxañapataki, yatiñ uta taypiw jitanakarusa wakunt'iris sarapxarakini, awk taykanakat mayakiwa autorizacions munasirak. Uka chiqanakans lurasiñapatakist, nayrir uruw awk taykanakatakix apayatäxarakinix, vacunapxañapatak laphinakax. Ukat qhipüruraki vacunirinakax qullañ utat sarapxarakinix, taqpach yatiqirinakaru kawkïrinakatix jan vacunasipkän, jupanakar vacunañataki. Jorge López k'umarañ tuqit ministrox paypach ministerionaka mayacht'asit irnaqatanakapat wali askipuniw sarakïna, ukhamarak arxatt'anirakïna aka castración uka saräwit akirix wajlljirinakatakiw. Qullirijamast castración quirúrgica ukast mä janchipakiw apaqaraksnax, ukat ukast uywanakarukiw lurasirakix, ukatst química ukayrist walja qullqitakirakiw, ukham qullqinak apaqañarakispaw ukanak tuqitx askipach uñakipañaw wakisirakix. Julio Cetello yatiqañ uta taypiw jitan, jisk'a wawanakarux papiloma humano uka ch'imi laq'utakiwa kunt'asiskarakïna Ate marka chiqawjitan, ukanpi p'iqt'irinakas wakichäwinakas tukt'ayxapxaraki. Yatiyäwinakampi sarantasipkakiñäni, 14 maranakatwa munat jilat kullakanakampi phisqa kuti Censo Nacional Económico 2022 uka utjpäna sasinwa yatiyanipxaraki. Kunjämati jilat kullakanaka, akürunakanxa kunjämampunsa kipka empresanakasa irnaqasipkaraki, qullqi jalaqäwinakaxa utjaskiti jupanakataki, kunjamsa irnaqayasipki, irnaqirinakasa kunjamsa irnaqasipkixa, yanqha usu aqantäwi pachanakansa kunjamsa irnaqawapxatayna, ukanakwa yatxat'añxa jilxa munapxarakpacha sasina amuyt'äwisa utharakiwa. Ukhamapuniti kunjamapunisa yatxatapxañäni. Lup'ikipasirakiniwa, chawlla katuñ tuqitha, yapu lurañ tuqitha, lusa qhanañ tuqitha, uka kikparaki kuna yänakat inuqaski, ukhamas yaqhanakampitha. Instituto Nacional de Estadística e Informática uka taypin p'iqt'iri, jupasti qhanañcharakiwa, akir jist'äwimpisti yatisirakiniw sasina, kawkir empresanakati, aka suypachana uka kikparaki yaqha chiqawjanakansa, askipach irnaqapki ukanak tuqitha, ukham kikparaki kawkir empresanakasa, COVID-19 ñanqhuspachana, jan askita khuspach sartapki ukanakasa. Akir jiskt'äwist virtual uka taypit lurasirakinix, mä formulario web uka taypit, ukampist kikpa empresa apnaqirinakarus chiqpachaw luqasirakinix, ukhamat jupanak jaysapxañapataki, kunjamas irnaqapxix ukanak tuqit, kuna qullqimpis irnaqapxi, qawqha irnaqirinakampis irnaqapxi, kunjamas aljasipki, tecnología sat ukanak apnaqapxit ukay janich ukanak tuqit, ukhamas kunjamas ñanqhuspachan irnaqapxän ukanak tuqits. Khitinakatix jiskt'äwinak tuqit irnaqapkani jupanakasti ña 2500-ni ukhanïpxarakiwa, jupanakasti ist'atäpxarakiniwa, uka kikparaki carnet de identificación uka apt'atäpxarakiniwa, ukhamat jupanakasti jiskt'iris mistsupxarakiniwa, abril phaxsita noviembre phaxskama jichha 2022 marana, ukatsti yatxatäwinakasti jamasatkiwa aptapitarakïnixa. Akir yatxatäwinakast gobiernotakist aski wakisirirakïniw, ukhamat qhipa yatxatäwinakampi kuna políticas públicas uka irnaqäwinakas lurapxañapataki, irnaqäwinakas utjañapataki, uka kikparaki kuna aljañanakas k'achampi ch'amanchapxañapataki. Ukatst kunjamas yanaparakinix akiri qullqinak tuq jiskt'äwimpix privados jupanakarux. Askipachaw yanaparakinix khitinakarus aljapxani, kunjama askis aljirinakax, kunjamas irnaqasipki ukanak yatxatañatakix. Nayraqat yatxatäwisti akir jiskt'äwitsti qhanañchatäxarakiniwa, enero uka kikparaki febrero phaxsina, jutiri 2023 marana, ukatsti q'alpacha phuqhat yatxatäwisti yatiyatäxarakiniwa, junio uka kikparaki julio phaxsina, uka kikpa marana. Akir wakichäwisti inuqatäxarakiwa, phisqa jiskt'äwi aka suypachana qullqinak tuqitha, 2022 marana. Uka chiqansti chikanchasirakïnwa, CEPAL uka taypin p'iqt'iri, uka kikparaki, Sociedad Nacional de Industrias, uka taypina p'iqt'irin arkiripasa. Puno sullka suyu chiqawjitaru jichhaxa purt'apxañäni, payiri kutwa, rondas campesinas markachirinakawa jakintasipxarakini Juliaca marka chiqawjitana, 22, uka kipkaraki, 23 urunaka saraqiri, akiri qasawi phaxsina. Niya 5000 ronderos ukhama markachirinakawa aka chiqawjitanxa chikt'apxarakini. Uka kipkarakiwa, proyectos, megaproyectos, wakichatanakaxa kunjankaskisa. Uka kipkarakiwa yapu yapuchañataki ch'amt'äwinakasa kunjamansa jaqhatasi. Uka kipkaraki irnaqirinakasa kunjamsa wakichaysipki kamachinakaxa, ukatsa sullka kamachinakasa, aka sullka suyutakixa wakichataskiti, ukanaksa yatxatt'apxarakiniwa, amuynuqt'apxarakiniwa. Ukatakisti, akiri sullka suyuna irpiriparu, equipo técnico sata irnaqirinakaru, uka kipkaraki kamachi luririnakaruwa jawst'ayapxarakitayna. Anchichkamaxa, pusi kamachi lup'irinaka, jan ukaxa kamachi luririnakawa nanakaxa purintapxawa aka mathapiwiruxa, sasinwa sanipxarakitayna. Puno sullka suyuta jantawapxañäni, jichhaxa Moquegua sullka suyu chiqaru jananuqt'apxañäni. Uka chiqawjitanxa pachwa jit'ayapxarakitayna, jitxat'ayapxarakitayna ansasa qhanqhananxa qillqant'ayasiñatakiwa. Kunjämati yapu yapuchirinakaruxa, bono qullqimpi yanapt'apxañäni, yapu yapuchañataki qullanaka alt'asipxañapataki sasina amtäwiwa utjaraki. Ukatwa, Paulo Castillo, Agro Rural taypina p'iqt'iripasti, 29 urunaka saraqiri akiri qasawi phaxsinxa, ukürkamawa, 2 hectárea, jan ukaxa juk'ampsa Yapu yapuchirinakaxa yapucht'apxchixa jupanaka qillqant'ayasipxañapataki, sasinwa saraki. Ukhamanxa qhanqhananxa 350 solesata, 1300 soleskamawa kunjamaruxa yapucht'apxchixa ukhamaruwa bono qullqxa katuqt'apxarakini qillqant'ayasipxani ukapachanxa. Agro Rural uka chiqaruw sart'awapxarakispa qillqant'ayasirixa, 8 alwata 5 jayp'kamawa. Ukatsa, akiri kipka pantalla sata ukanwa uñasiskaraki, jakhunakaxa, ukarusa jawsant'apxarakismaw, jawsant'apxarakismaw, jilat kullakanaka, yapu yapuchirinaka, juk'ampi suma yatxat'apxañamataki. Moquegua sullka suyuta wasitata kutt'apxañäni Puno sullka suyu chiqawjitaru, jilat kullakanaka. 16 kuti ukhama sapxañäni wakichäwiw, yatiqäwi yatichäwiw wakicht'atäkaraki aru jaqukip'irinakatakiwa. Tunu arunakas jaqukip'irinakataki, qhichwanakataki, aymaranakataki, jaqa arunakatakiw, jilat kullakanaka, akiristi Puno markanwa sartayatäkarakini, kunjamapunisa yatxatasipkakiñäni. Puno markasawjitan, 16 curso de intérpretes y traductores ukarakiw sart'ayasini, arunakana jaqukipañataki yatichañatak wakichäw. Q'alpacha pata pampa chiqan utjt'asirinakataki, qhichwa, aymara, ukats jaqaru arsurinakataki, Ministerio de Cultura jall uksa taypit, Teatro Municipalan uñt'ayapxarakïna, wakichäwinas, himno nacionalas, tunu arunakasana warurt'asirakïna, mä k'intus ayt'asirakïna, uksakamax, 200 jil markachirinakaw purt'anipxarakïn. Gerardo Garcíax, Dirección de Lenguas Originarias, Ministerio de Cultura, jall uksa taypita director irptirix, yatiyanirakïna, kunanakas phuqt'aña ukxa tuqinakat. Ministerio p'iqt'äwi taypitxa, qhichwa, aymara, patapampa chiqawjitanakata, arunaka jaqukipañapatakiwa yatichañataki wakichäwiwa sartayatäkaraki. Jan qullqimpikiwa yatiqt'apxanixa, pä aruxa khusu yatipxañapax, ukatsa jaqukipanxa yatxapxañapaw, secundaria yatiqäwixa tukt'ayatäxañapaw, ukatsa kimsiri vacuna qullsa katuqt'awapxañapaw, yatiqañatakixa ukanakaw jilax wakisixa. Cursox 20 urut junio phaxsita 9 urkama julio phaxsikamaw lurt'asinix presencialata kipka Puno markawjitasana, ukatpï qillqant'asxasmax. Ukatwa, 19 urunaka saraqiri akiri phaxsitxa, uka uruta, 10 urunaka saraqiri jutiri phaxsinxa, uka urukamawa qillqt'ayasipxaspax, jawillt'atapxtaw, mirá. Anchitkamax, 15 cursonakaw lurt'asxaraki, jall ukham, q'alpacha derechos lingüísticos saptana, jiwasan kamachinakas k'atampi yäqt'asiñapataki, kunayman chiqawjitanakana, qullañ utansa, justiciansa, yatichaw yatiqäwins. Jumax curson qillqant'asiñ muntatix, curso.interpretes.indigenas@gmail.com jall uksa taypiru qillqant'arakisma, jan ukax 939762436 uka jakhuwirus jawst'arakisma. Yatiyäwinakampi sarantasipkakiñäni, Policía Nacional palla pallanakasti ch'amampi irnaqasipkakiw, jilat kullakanaka. Narcotráfico aynacht'apxañäni sasinwa sapxaraki, 5 ch'aqa 4 toneladas ukhama droga ukwa aparapxarakitayna. Ukchinkamaxa Alfonso Chávarry, ministro del Interior p'iqt'iristi, akurunakanxa irnaqataskiwa, kunaymana jan askinakasa aynacht'ayataskiwa. Yatiyaña uta taypiw jitanakatxa ukanaksa yatiyapxarakiñapaw, sasinwa sarakïna. Gasa balonanakan ukhamas mansan cajanakan apthäpiskatayna. Antidrogas Dirección taypit Policía Nacional taypin irnaqarinakawa droganakampi ukhamas yaqhanakampi. Suypachan suxta thaqhakipäwinakaw apaskatayna Huánuco chiqana, Puno, Junín, Loreto ukhamas Ayacucho markana. Policía Nacional uka taypitst irnaqäwinakanx katuntapxarakitaynaw 5400 toneladas droganak, 1500 uka irist químicos yänakarakiw, acetona ukanak, kunjämat ukampist clorhidrato de cocaína ukaw lurapxarakix. Illapxañanakampi ukhamas qullqinakampis apthapitäkarakitaynwa. Ukat Interior Ministro Alfonso Chávarry yatiyasinkarakïnwa. Policianakan irnaqäwinakaps khus uñtäna ukhamas jayllintkarakïnwa. Yaqha tuqit Amazonas sullka suyp p'iqt'iris katuntatäkarakitaynwa. Policía taypitst askiw katuntapxarakix kawkir p'iqt'irinakarus aka suypachana. Ukhamat jichhast irnaqasipkakiyaw ukham katuntawinakampix. Khitinakat jan askinkapkapanakarus katuntatäskarakiniw. Khaysa chiqanst mä sullka suy p'iqt'iriru katuntapxarakix. Jupax corrupción uka taypit lunthatasirakittaynax. Yatiyirinakarusti uxt'awinakampi purt'äna, ukat uka irnaqañ utats kunjamäkaspas ukats arxatkarakïnwa. Nanakarust kunaymanaw jisk'achapxarakitux sapxarakitus, ukat ukax khusaskarakiw, jumanakax kankañanïsipkaraktaw, nanakar kunayman jisk'achawinak lurañatakix. Jan ukatst kunanakatix khusa lurapkt ukanak tuqitst, jumanakax kankañanïsipkaraktaw, uka tuqit arsuñatakix, nanakan irnaqawinak tuqitx. Qhanañt'askarakïn amuyt'askarakitaynwa inampi irnaqawinakampi phuqhaña. Jawq'anak tuqita, terrorismo ukhamas corrupción tuqitsa. Kawkchhapi jaqiti, mä kimsa marani isk'ay millitaruxa walxawataynaw sasinaxa sapxixa, juparusti Challapalca Mutulla utaruwa apxapxaraki. Ukchinkamaxa akiri isk'ay millitana, wila masinakapana, arxatiripasti ukaxa janiwa khusäkiti, yatxatawinakanxa qhipt'awinakaxa utjakispawa, sasinwa saraki. Phaxsur aruman Challapalca Mutuñ utaru Tacna markar apapxatayna. Jamasatapirjam tumpapxäna Juan Antonio Enrique García jaqiruxa. Ukhamas kimsa marani isk'ay mill waxlijawita. 90 phaxsinak Mutuñ utar llawintañsti mayipxarakitayna ukchinkam arktkañataki. Ukhamasti uñtaskarakitayn Segundo Juzgado de Investigación Preparatoria taypita. Ukchinkama Ministerio Público taypit yatxatawinakampi inampi phuqkarakitayna. Mä yatiyäwimpi yatiyapxarakïna INPE qhanañchkarakïnwa mä resolución directoral apsupxarakitayna apañataki. Phuqapxarakitayn seguridad penitenciaria irnaqirinakampi ukhamas Policía Nacional jaqinakampi. Chiclayo markatpach sullkirin awki taykanakapasti mayinipxarakïnwa Picsi Mutuñ utar kutt'ayatañapa. Aski llakitarakït ukhamas musphasitarakït. Uka chiqar apañampist, kuna yatxatawinakas, kuna lurawinakas, jayaruw sarayapxarakinix, ukax janiw nanakax munapkarakt. Juan Díaz wila masinakapan arxatiripasti yatiykarakïnwa. INPE taypiru mayipxarakispaw amtanak qhipartayañataki. Kawkharuti apaskatayna uka chiq sinti jayakipana. Janiw khuspachx lurayapkarakinit, kunanakatix pachapar lurasiñapäkän ukanak tuqitx, wakisir yatxatawinakaw lurasiñaparakix, kuna jan askinakas lurkän ukanakas qhanañchañapataki. Ukhamas amtaskarakitaynwa registros públicos taypirus mayiña. Kawkhanti akham ñanqhachasiwinakas utjkarakitayna ukat uka utat yatiyapxañapa. Kunjamatix jupax uka jan askinak lurkän, ukanak wasitjamp qhanañchañapatakis, janiw kikpa utanx lurxarakinitix, ukhamanakampist, janiw khusäxarakispät kuna yatxatawinakas, jupanakax wakichapxarakpachän, ukhamas amuyapxarakpachän, akir utax ukham jan askinak lurañataki. Awki taykanakapasti yatiyapxarakïnwa isk'ay millasti sapürjamaw waljtaskarakitayna, ukhamas k'uchitatxarakitaynwa. Yatiyäwinakampi sarantasipkakiñäni, munata marka masinaka, Oscar Altamirano Quispe, jupasti Amazonas sullka suyu chiqawjitanxa irpirjamawa irnaqaraki. Jupan utapa thaya thaqsuriw sarawapxarakitayna Chachapoyas marka chiqawjitana. Akiri p'iqt'irixa yanqha jaqinakampi qutuchasitaspaw, ukakipkaraki jamasatwa qamiriptawasapana. Ukatsa Gustavo Lanata de Luján, qullaña utaruxa jan askirupuniw kutiyawasapana Bagua markana sasinwa yatxatirinakaxa yatxatasipkaraki. Ukakipkarakiwa kipka jucha arktirinakasti Altamirano jupaxa funcionarios irnaqirinakaruxa hospital qullaña uta taypiwjitarusti jupaw utjatayarakisapana irnaqapxañapatakixa. Ukatxa, uka irnaqawita jan jithiqapxañapatakixa, jamasatwa qullqxa mayirakisapana. Ukatsa, warmipana utap thaysa thaqsurixa sarawapxarakitaynaw. Molinopampa sullka markawjitanwa jaqhatasiraki. Yänakampsa apsupxarakitaynaw, ukat uka yänakawa jichhaxa juk'ampi yanapt'asinixa jank'aki yatxatañatakixa sasinwa jucha arktirinakaxa yatiyanipxaraki. Munata marka masinaka, jiwasanaka wakichäwixa tukt'ayatäxiwa jichha qhantatina. Arumantiwa wasitata kutintanipxä, juk'ampi yatiyäwinaka apt'asitawa, akan qhiwa kullaka Zaira Choque, nuqanchis wakichäwimpixa, ukhamaxa uka wakichäwiru katuqapxañäni.